Ja noh, sillä on vaan vaihtus selline suhteliselt üks ühele nagu ka, et ründav mängija ja ründav mängija kaotama. Sillamaal oleks tegelikult olnud väga palju ruumi. Oi, kui hästi nüüd siit jalgevahelt mängitakse Kutkale ääre peale, saab tuleb värava ette veel, aga liit saab jala õigel hetkel välja sirutatud. Kaitsesse ka, Hussar Valumet siin omavahel kombineerivad ja nüüd tuleb senderduskasti, aga ikkagi jälle kes kaitses on Šapovalov eest lööb minema. Ja tuleb ka peale löök Eestit, aga sakkus säärde. Ja sealt kohe ka senderdus ja peale löök, aga Kivila võtab selle. Ja teiste kasti ja sealt tuleb lööka, Kivila saab hästi jalad ette. Sillama küsib ees, Vetkalil on ruumi tegelikult, aga läheb senderduse peale ja kenasti saad Šapovalovile, aga Šapovalov lööb peaga Tobiasile sülle. Aga Vetkal paremal ruumi värava ette tuleb pall ja no, see oleks võinud minna, Sander oleks liidu jalast üks kõik kuhu. Poola ja lõpud. Vastasel on veel üks käik lisaks, meil enam pole võtta, aga aga pöidlad pihkud peaksime vastu praegu siin ka 0-0 oleks hea kaugelt ja Kivila õnneks keskele ja Kivila suudab tõrjuda. Väljab väljakule ka veel. Õnneks löögile ei lähe. Mängib veel edasi uuesti paremas säärde, sealt tuleb keskele ka pall, saadakse siis omaks ja löök tuleb ja läheb üle õnneks. Oleks ilus värav olnud küll, tuleb tunnistada isegi. Võtta vail otse ette. Kauglöök see sobib. Mille praegu küll, ohtlikuks ta läks natukene ja järel putsasid vahetanud oluline tähelepanek. Pikalt tuleb ja lööb ka, aga läheb üle jalase löök natukene. Ants aga täpse söödu. Ka seda on vaja. Pall kasti nüüd, seal on võimalus värava ette ja tuleb värava eest läbi, aga ei ole seal kedagi. Leokega ise siin äärepeale tagasi jõudma veel. Hästi tagant löögile ei või lasta, lastakse ikka, aga löök läheb õnneks üle jälle. Ja siis liini taha õnnestus mängida ikkagi. Ei on ka see, et mida minut edasi, siis seda valusam oleks poolakate värav, kui ta tuleks ja siit ta tuleb. 81. Minutil lööb ära Filip Šimčak selle, mis tal minut tagasi tegemata jäi. No õhus ta oli tegelikult juba ikkagi mõnda aega. Aga ega nüüd ei ole midagi, 10 minutit eestlastel mängida ja Mõissin kaotada, kaotad sa 0-1. Aega on nagu öeldud, aega on küll ja veel. Patrik Enro Veelma. Vassiljev kastis, Vassiljev lööb teravalt ja sunnitud tõrjuma. Aga nende jaoks on praegu hästi, aga samas ka Poola fännidel ka midagi rõõmustada ei ole. See mäng ei ole tehtud, veel tuleb terav löök, Kivila tõrjub. Teine pall, aga õnneks, meie õnneks on poolakate puude liiga tugev. Nüüd nii on. Jääb kahjuks ka poolakatele. Palumõtse selja taga juba ruumi natukene ja augelt tuleb löök ja Kivila saab käed ette. Tuleb sealt välja, tuleb veel karistusala suunas, aga ei ole meil meest, kes sinna jookseks ja sinna see mäng lõpeb ning Stefan Ebner vilistab selle kohtumise lõppenuks.